Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş V yakalı yakadan başlama roba modeli anlatacağım. Çok farklı, çok şık, kesinlikle tavsiye ederim. YouTube'da yapımı yok arkadaşlar. İlk defa ben paylaşacağım. Bu model istek olarak geldi ama ben daha önceden biliyordum bu modeli. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok şık, çok güzel duruyor. Hem erkek bebekleri hem kız bebekleri, çocuklara örmek isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. İlmek sayısı az olacak arkadaşlar. O yüzden kafanız karışmasın. Benimle aynı şekilde yapın. Hiçbir sorun çıkmaz. Ne kadarlık bebek ve çocuklara yapıyorsun diye sorarsanız 6 ay ile 1 yaş 1,5 yaşa kadar olur. Elinizin sıkılığı genişliği de önemli. Ona da bakarsınız. Ben bu yeleği bütün halinde paylaşacağım. Ayrıyeten modelde uygulayacağım ama robasının ayrıyeten yapımının olmasını istedim. O yüzden altı farklı bir desen denemek isterseniz fikir amaçlı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle ipimi göstereyim. 100 gram 260 metre Nako süper inci kullanacağım. Şiş olarak da 3 numara şişle öreceğim. Sonra ilmek sayısı artınca misinalı şişe geçeceğim arkadaşlar. Şöyle şimdilik 2 şiş kullanacağım. Kaç ilmekle başlayacağız? 50 ilmek atarak başlayacağız. Az demeyin arkadaşlar çünkü V yaka şeklinde olacak. Farklı bir teknikle öreceğiz. Benimle aynı yaparsanız sorun çıkmaz. Şöyle ipimi de kenara alayım. Daha büyük ya da daha küçük yapmak isterseniz de yorum kısmına yazın. Sayı konusunda yardımcı olurum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim mahcup etmesin. Yeleğin tamamında yapımını inşallah en kısa zamanda paylaşmaya çalışacağım. Desenin yapımında ayrıyeten paylaşacağım. Kolaylık olsun diye yeleğin tamamında örme isterseniz bunu benimle birlikte başlayın. Devamında sonra örebilirsiniz. Evet, şişimize 50 tane tek sayı 50 tane ilmek atalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, ilmeklerimi attım, şöyle çevirdim. İlk sıra arka yüzden başladığımız için bir sıra bütün ilmeklerimizi haroşa, yani düz örelim arkadaşlar. Haroşayı ben ön yüzden de düz, arka yüzden de düz olarak ördüğüm için düz örelim dedim. Evet, bu şekilde düz örerek sıranın sonuna gelelim. Evet, sıranın sonuna yaklaştım. Son 2 ilmeğim kaldı. Onları da düz örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyiz. Roba artışlarımıza başlayacağız. Şöyle ilk bu kenar ilmeğim arkadaşlar. Onu örmeden aldım. Burada hemen bir tane artırma yapıyorum. İlk roba artışım burada. Şöyle çapraz şekilde artırma yapalım. Şöyle şu şekilde. Yapamıyorsanız bakın böyle parmağınıza sarıp bu şekilde artırma yapabilirsiniz. Gizli artırma yapmış olduk. Ve düz örerek ilerliyorum. Yani haroşa yapıyorum. Burada roba ilmeklerim, öncesinde şunu söyleyeyim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. 2 tane bunlar önden düz arkadan ters olacak. O yüzden işaretleyici koymak istiyorum. Artırmadan sonra şöyle siz koymayabilirsiniz. İşaretleyici koydum. 2 ilmeğimi örüyorum düz olarak. Sonra yine işaretleyici koyuyorum. O 2 ilmeğim belli olsun. Karıştırmayın diye. Sonrasında dediğim gibi 2 ilmek roba artışım olacak. Ondan sonra da artırmamı yapıyorum. Şöyle çapraz şekilde artırma yaptım. Kol için 10 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ilmekten sonra bir tane artırma yapıyorum. Roba artışı. Çapraz şekilde artırmamı yaptım. İşaretleyici koyuyorum. 2 ilmek yine düz örüyorum. Haroşa örüyorum. 1 2 işaretleyici alıyorum. Yerleştiriyorum. 2 ilmek
Ortada 2 ilmeğim var gördüğünüz gibi. Artırma yapıyorum. Arka için 20 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ilmekten sonra bir tane artırma yapıyorum. Çapraz şekilde artırmamızı yaptık. İşaretleyici alıyorum. Yerleştiriyorum. 2 ilmek örüyorum. 1 2 yine işaretleyici alıyorum. Yerleştiriyorum. Ve bir tane artırma yapıyorum. Bu 2 ilmeğin öncesinde ve sonrasında artırma yapacağız. Kol için 10 ilmek örüyorum. Artırdıktan sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bir tane artırma yapıyorum. İşaretleyici alıyorum, yerleştiriyorum. 2 ilmek örüyorum. 1 2 işaretleyici yerleştiriyorum. Bir tane artırma yapıyorum çapraz şekilde. Son kenar ilmeğimi de örüp birinci artırma sıramı tamamlamış oldum. Farklı bir model, hiç tereddüt etmeyin, benimle birlikte aynı şekilde yapın, hiç sorun olmayacak arkadaşlar. Arka yüzden şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa öreceğiz ama bu işaretlediğimiz 2 ilmekleri ters öreceğiz. Roba artış ilmeklerini ters öreceğiz. Ön yüzde düz olsun diye. Kenar ilmekten sonra haroşa örüyorum. Bir tane haroşa ördüm. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. Bu 2 ilmeği sırayla ters örüyorum. 1 2 işaretleyicimi sağ şişimi aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. Yani düz örüyorum. Sayarsak da bakın. İşaretleyiciden sonra 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 artırdığım ilmeğiydi. Haroşa ördüm 12. 12 ilmekten sonra işaretleyicimi sağ şişimi aldım. O 2 ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 artırma ilmeklerimiz ters. Artan ilmeklerimiz haroşa olacak. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. Haroşa örerek ilerliyorum bakın. Çapraz şekilde duruyor. Artırdığım ilmek, onu da haroşa örüyorum. Diğer çapraz ilmeğimi görene kadar haroşa olarak örüyorum. Siz o şekilde işaretleyici koymadıysanız o şekilde anlarsınız. Evet, haroşa örerek ilerliyorum. Evet, bir sonraki bakın artırdığım ilmek çapraz şekilde duruyor. Onu da haroşa ördüm. Sayarsak da 22 ilmek örmüş oldum. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. 2 artırma ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 işaretleyicimi sağ şişimi aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. Bakın çapraz ilmeğimi de haroşa örüyorum. Sayarsak 12 ilmek haroşa öreceğiz. 2 ilmek ters öreceğiz. Kol için 12 ilmek oldu artırmalarla birlikte. Evet bakın diğer çapraz ilmeğime geldim. Onu da ördüm. İşaretleyicim sağ şişimi aldım. Bu 2 ilmeğimi de ters örüyorum. 1 2 işaretleyicim sağ şişimi aldım. Son 2 ilmeğimi de örüp sırayı tamamladım. Çevirdim, ön yüzdeyim. İkinci artırma sırası. Şöyle ilk ilmeğimi ipimi kendime doğru alıp örmeden sağ şişimi alıyorum.
Sıradaki ilmeğimde haroşa örüyorum. Yani düz örüyorum. Haroşayı düz örüyorum dediğim gibi. Bu iki ilmekten sonra bakın işaretleyicimi gördüm. Bu ortadaki düz ilmek, bakın iki tane düz ilmeğin öncesinde bir artırma yaptım. İşaretleyicimi sağ şıma aldım. O iki düz ilmeğimi örüyorum. İşaretleyicimi sağ şıma aldım ve bir artırma yapıyorum. Hem sağında hem solunda artırma yapıyoruz. Sonra haroşa örerek ilerliyorum. Diğer artırma ilmeklerimi görene kadar. Bilirsiniz artık ön yüzden düz görüntüsü oldu. Öncesinde ve sonrasında artırma yaparsınız. Evet bakın işaretleyicimi sağ şıma almadan önce artırma yapacağım. O iki ilmek sabit kalsın. Çapraz şekilde artırmamı yaptım. İşaretleyicimi sağ şıma aldım. İki düz ilmeğimi gördüm. Onları düz örüyorum. Sonra işaretleyicimi sağ şıma aldım. Artırmamı yapıyorum. Haroşa örerek ilerliyorum. Evet, işaretleyicime geldim. Onun öncesinde bir artırma yapıyorum. İşaretleyicim sağ şıma aldım. O iki düz ilmeğimi gördüm. Gördüğünüz gibi onları örüyorum. İşaretleyicimi sağ şıma aldım. Artırmamı yapıyorum. Ne yaptık? Öncesinde ve sonrasında artırma yapmış olduk. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Diğer işaretleyicimi gördüm. Düz ilmeklerimi dizide gördük diyelim. Şöyle artırmamı yapıyorum. İşaretleyicimi sağ şıma aldım. İki düz ilmeğimi örüyorum. İşaretleyicimi sağ şıma aldım. Artırmamı yapıyorum. Kalan iki ilmeğimi de örüp ikinci artırma sıramı tamamlamış oldum. Artık ön yüzden bilirsiniz. Dediğim gibi düz görüntüsü oldu. Arkadan ters ördüğümüz için çevirdim. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde artırma yok. Sadece tersi ters haroşa örüyoruz. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek haroşa daha örüyorum. İşaretleyicimi sağ şıma aldım. Ortadaki iki ilmeğim terste, onları ters örüyorum. İşaretleyicimi sağ şıma aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. Şuradan da anlayabilirsiniz. Böyle çapraz artırmamızdan da anlayabilirsiniz. Yaklaştığımızı ya da çıktığımızı. Evet, haroşa örerek ilerliyorum. Sıradaki bakın ilk artırmama geldim. Onu da örüyorum. Ondan sonraki iki ilmeğimi ters örüyorum. Burada da bir alt artırdığım ilmek var. Onu da örüyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Karıştırsanız böyle çevirip ön tarafta düz görüntüsünün arkasını ters örebilirsiniz. Diğerleri haroşa dediğim gibi. Şöyle dediğim gibi böyle çapraz artırmamızı da görüyorum. İlkini örüyorum. Ondan sonra iki tersimi örüyorum. O şekilde de anlaşılabilir. İlk defa yapıyorsanız bilenler eminim daha çoğunluktadır. İlk defa örecek olanlar için detaylı anlatmaya çalışıyorum. Haroşa örerek ilerliyorum. Evet bakın alttaki artırdığım ilmek, onu da ördüm. İşaretleyicim artık çıkarmak istiyorum. Bir de öyle göstereceğim. İki ters işaretleyicimi çıkartayım. 3 ilmeğim olmuş. Burada onları da örüp
Sıramı tamamladım. Arka yüzü tamamladık. Ben işaretleyicileri çıkartacağım arkadaşlar. Ön yüzden bir de öyle göstereceğim. Evet, işaretleyicileri çıkardım şöyle. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek haroşamı örüyorum. Karşımda 2 düz ilmeğim var. Öncesinde çapraz şekilde artırmamı yaptım. 2 düz ilmeğimi örüyorum. 2 düzden sonrasını artırma yapıyorum ve haroşa örerek ilerliyorum. 3. artırma sıramızdayız. Evet, diğer 2 düz ilmeğime geldim. Öncesinde artırmamı yapıyorum. 2 düz ilmeğimi örüyorum. Artırmamı yapıyorum ve haroşa örerek ilerliyorum. Evet, diğer 2 düz ilmeğime geldim. Öncesinde artırmamı yapıyorum. 2 düz ilmeğimi örüyorum. 2 düzden sonra yine artırmamı yapıyorum. Haroşa örerek ilerliyorum. Diğer 2 düz ilmeğime geldim. Öncesinde artırdım. 2 düz ilmeğimi örüyorum. Artırıyorum. Kalan 3 ilmeğimi de örüp 3. artırma sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzdeyim. Arka yüzde haroşalar haroşa. Tersler ters olacak. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. Artırdığım ilmeğe gelince anlıyorum ki burada 2 tersim var. Şöyle çevirip bu şekilde de anlayabilirsiniz. Zaten belli ama biraz dikkat gerektiriyor. Sonrasında haroşa örerek ilerliyorum. Evet, bakın artırdığım ilmeği gördüm. Onu ördüm. Ortasında 2 ters ilmeğim var. Ön yüzde düz oluşsun diye. 2 tersimi ördüm. Ve yine haroşa örerek ilerliyorum. Evet, diğer artırdığım ilmeğe geldim. Onu da ördüm. 2 tersimi örüyorum. Anlamadıysam şöyle bakıyorum, bakın. Arka taraftan anlıyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Artırdığım ilmek, 2 ters, kalan 4 ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Eminim çoğunuz anladınız arkadaşlar ama bir sıra daha artırmayı göstereceğim. Evet, roba bitimine kadar bu şekilde devam etmeyecek arkadaşlar. Mutlaka ayrıntılı izleyin. Birazdan kenar bant sayıları oluşunca bu kısımda bir artırma daha oluşturacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek haroşamı örüyorum. İlk ilmekten sonra 4 ilmek oldu. Düz ilmeklerimi gördüm. Öncesinde bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi ördüm. Bir artırma yapıyorum. Haroşa örerek ilerliyorum.
Düz ilmeklerimi görünce bakın 2 düz ilmeğimi gördüm. Öncesinde artırma yapıyorum. 2 düz ilmeğimi örüyorum. 2 düzden sonra artırmamı yapıyorum. Haroşa örerek ilerliyorum. Detaylı olsun diye ayrıntılı gösteriyorum arkadaşlar. İlk defa yapacak olanlar için. 2 düz ilmeğimi gördüm. Öncesinde artırmamı yapıyorum. 2 düz ilmeğimi örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Ve yine haroşa örerek ilerliyorum. İki düz ilmeğimi gördüm. Öncesinde artırmamı yaptım. 2 düz ilmeğimi ördüm. Artırmamı yaptım. Kalan 4 ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Arka yüzde anlarsınız artık. Haroşalar haroşa. O 2 ilmeklerimiz de arka yüzde ters olarak örülecek. Ön yüzde artırmalarımızı unutmayalım. Ne kadar olacak? Ne kadar olana kadar artıracağız. Bakın burada 2 düz ilmeğimiz var. Onun öncesindeki ilmekler 5 tane olmuş. Bu ilmekler kenar bantı 7 ilmek olmasını istiyorsanız 9 sıra 9 tane olana kadar artıracağız. 8 tane olmasını istiyorsanız 10 tane olana kadar artırabilirsiniz. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Ben 7 ilmek olmasını istiyorum kenar bantının. Bu düz ilmeklerime kadar buradaki 5 ilmeğim 9 tane olana kadar bu şekilde artırmamı yapacağım. Sonrasını size göstereceğim. Gördüğünüz gibi tamamladım. Şöyle buradaki düz ilmeğimin öncesinde 3, 6, 9 tane ilmeğim var. En sonunda ön yüz ördüm arkadaşlar. Yani son artırmamı yaptım. Arka yüzü örmedim. Şişimde de toplamda 114 tane ilmek var. Burada kenar bantla ön kısmı ayrımı için arka yüzden göstermem gereken bir işlem var. Onun için bu şekilde yaptım işte. Tekrar söylüyorum. Dediğim gibi son artırmamı yani 9. bakın buradan sayarsak en son artırmamı yapmışım. Bakın burada düz ilmeklerin öncesinde ve sonrasında artırmamı yapmışım. Ön yüz sırasını bitirdim. Arka yüz sırasına geçtim. İpim burada şöyle çevirince sağ tarafta. Şişimde de toplamda 114 ilmek var. Arka yüz öreceğiz. Evet, şöyle 7 ilmek kenar pat kısmını örüyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Bakın 3 6 7 ilmek ördüm. Sıradaki ilmeği bakın. Bunu Selanik gibi öreceğiz. Şöyle düz değil ama bakın bir alt yuvaya. Şöyle buraya batıp değil, bir alt yuvaya batarak düz örüyorum. 7 ilmekten sonra bu şekilde örüyorum. Böyle birbirinden ayrışsın diye arkadaşlar, bu şekilde. Evet, böyle ördüm. Düz olarak ördüm. Hep bu şekilde öreceğiz arka yüzde. Sonra buradaki artırdığım ilmeği haroşa örüyorum. 2 ters ilmeğimi örüyorum. Haroşalarımı örerek ilerliyorum. Evet, işleme devam ediyoruz. Arka yüzde nasıl ördüysek aynı şekilde öreceğiz. Son 8 ilmek kalınca yine burada yaptığımız işlemin aynısını burada da yapacağız. 8 ilmek kalana kadar örelim. Evet, gördüğünüz gibi son 8 ilmeğim kaldı. Beraber sayalım. 3, 6, 7, 8. 7 ilmeği kenar pat olarak ayarlayacağız. Bu karşındaki ilmeği de bu şekilde düz örmüyorum. Bir alt yuvaya bakın. Şuraya batarak. Bir alt sıraya batarak düz örüyorum. Ki ayrılsın birbirinden robayla ön kısım. Ördüm. Sonra kalan ilmeklerimi haroşa örerek
Sıramı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Yedi ilmek kenar pat haroşamı örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ilmekten sonra bir tane ters örüyorum. Bakın. O arkadan bir alt yuvaya batmıştık. Düz örmüştük. Şimdi onu ters örüyorum. Bakın. 2 kat görünüyor. Oradan da anlayabilirsiniz. Onu ters ördüm. Sonra burada bir tane artırma yapıyorum. Onu ters ördükten sonra burada mutlaka bir artırma yapıyoruz. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Çapraz şekilde artırmamı yaptım. Bir tane haroşa ördüm. Yine artırma yapıyorum. Bir ördükten sonra bir tane daha artırma yapıyorum. Çünkü 2 düz ilmeğime geldim. Evet, 2 düzün öncesinde de artırma yapmış olduk. Burada ön kısmın artması için bir artırma. Kenar pattan sonra bir artırma. O ters ördük, bir artırma yaptık. Sonra bir düz ördük, bir artırma daha yaptık. 2 düz ilmeğimi örüyorum. 1 2 artırmamı yapmayı unutmuyorum yine ve haroşa örerek ilerliyorum. Bu ortadaki artırmalarımıza devam ediyoruz. İlaveten dediğim gibi bu başta 8 ilmekten sonra bir artırma her ön yüzde, sonda da 8 ilmekten önce artırma yapacağız. İlaveten 2 artırmalarımız daha oldu. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi orta kısım aynı şekilde devam ediyor. 2 düzün öncesinde ve sonrasında artırmalarımızı yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Son 8 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 8 ilmek kalana kadar ördüm. Bakın en son ne yaptım? 2 düzümün öncesinde artırmamı yapmayı unutmadım. 2 düzden sonra artırmamı yaptım. Bir düz bir haroşa ördüm. Sonra burada bir artırma yapıyorum. 8 ilmek kalasıya bir artırma yapıyoruz. Hep bu şekilde olacak. Ve bu karşımdaki ilmeği ters örüyorum. Kalan 7 ilmeğimi de haroşa örüp sırayı tamamlıyorum. Çevirdim. Arka yüzde de şöyle tekrar göstereyim. 7 ilmek haroşamızı örelim. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ilmek haroşadan sonra bakın düz görüntüsü oluşmuş burada. Gördüğünüz gibi ona buraya değil, hani yuvasına değil, bir alt yuvaya, Selanik örer gibi, yalancı Selanik örer gibi bir alt yuvaya, bakın buraya batarak düz örüyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. 3 ilmeğimi haroşa ördüm. Ters ilmeklerimi gördüm. Onları ikisini de ters örüyorum. Yine haroşa örerek devam ediyorum. Haroşaları haroşa, tersleri ters öreceğiz. Bildiğimiz gibi arkadaşlar, ortadaki ilmekler bildiğimiz gibi öreceğiz. Yine son 8 ilmek kalana kadar örelim. Burayı da göstereceğim. Evet, son 8 ilmek kalana kadar ördüm. Bakın anlıyorum, zaten düz ilmeğim var karşımda. O düz ilmeği yuvaya değil, bir alt sıraya batarak, arka yüzde düz ilmeğin bir alt yüz sırasına batarak düz ördüm. Ve kalan 7 ilmeğimi haroşa örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde hep bu şekilde öreceğiz. Roba bitene kadar. Evet, çevirdim. İpi kendime doğru alıp ilk ilmeğimi örmeden aldım. 7 ilmek haroşamı örüyorum. Bu 2 oldu. 3 4 5 6 7. Ön yüzdeyiz. 7 ilmek kenar patından sonra karşımızda 8. ilmeği ne yapıyorduk? Ters örüyorduk. Bu arkadan bir alt yuvaya batarak ördüğümüz ilmeği ters olarak öreceğiz. Nasıl anlıyoruz? Bakın 2 kat duruyor burası. Oradan da anlayabilirsiniz. Sayarsanız 8. ters örün arkadaşlar. 8. ördükten sonra ne yapıyorduk? Artırma yapıyoruz. Mutlaka unutmuyoruz. Çapraz şekilde artırmamı yaptım. 3 ilmek örüyorum. 1
2, 3 ilmek ördüm. 2 düz ilmeğimi görünce öncesinde artırmamı yapıyorum. 2 düz ilmeğimi ördüm. 2 düz ilmekten sonra artırmamı yapıyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Evet, bu şekilde. Yine normal örgüme devam ediyorum. Düz ilmeklerin öncesinde ve sonrasında artırmalarımı unutmuyorum. Yine şöyle göstereyim. Son 8 ilmek kalana kadar örelim. Yine göstereceğim. Evet, son 8 ilmek kalana kadar ördüm. Artırmalarımı unutmadım. Bakın 2 düzün öncesinde artırdım. 2 düzümü ördüm, artırdım. 3 ilmek haroşamı ördüm. 8 ilmek kaldı. 8 ilmek kalınca artırmamı yapmayı unutmuyorum kesinlikle. Sonra buradaki arkada düz ördüğümüz bir alt yuvaya batarak düz ördüğümüz ilmeği ters örüyorum. Ve kalan 7 ilmeğimi haroşa örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, hep bu şekilde olacak ön yüzde. Çevirdim, arka yüzdeyiz. Arka yüzde de anladınız eminim. Kenar ilmekten sonra 6 ilmek daha ördüm. Evet, 7 ilmeğimizi ördük. Bakın 3, 6, 7 ilmekten sonra düz ilmeğimi gördüm. Bir alt yuvaya batarak örüyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Haroşa örerek. Ters ilmeklerimi görünce ters örüyorum. 2 tersimi ördüm. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Yine son 8 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 8 ilmeğim kaldı. Karşımda düz ilmeğim var. Normal yuvasına değil bir alt yuvaya batarak düz örüyorum. Ve kalan ilmeklerimi haroşa olarak örüp sırayı tamamlıyorum. Çevirdim. Arka yüz hep bu şekilde olacak. Ön yüzde gösterdiğim gibi olacak arkadaşlar. Bir sıra daha göstereyim. 7 ilmek haroşam örüyorum. Bu 1, 2, kenar patığı 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek haroşadan sonra bir ters ördüm. O ilmeğimi ters örüyorum. Tersten sonra mutlaka artırmamı yapıyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hem sağında hem solunda artırma oluyor. Bakın şeklini alıyor. Yakamız ve yakamız. 2 düz ilmeği görünce öncesinde artırma yapıyorum. 2 düzümü örüyorum. Sonrasında artırmamı yapıyorum. Yoluma devam ediyorum. Burayı biliyorsunuz zaten. Yine son 8 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 8 ilmek kalana kadar ördüm. 8 ilmekten önce bir tane artırmamı yapmayı unutmuyorum. Sıradaki ilmeği ne yapıyorduk? Ters örüyoruz. Evet, arkadan düz görünümlü ilmeğimizi ters örüyoruz. Kalan ilmeklerimi haroşa örerek sıramı tamamlıyorum. Evet, ön yüzde hep bu şekilde öreceğiz. Arka yüzde de gösterdiğim gibi öreceğim. Ne kadar öreceğiz? 20 artırma sırası olana kadar ya da 22 artırma sırası olana kadar öreceğiz. Ben birazdan tamamlayıp arkadaşlar size nasıl anlayacağız 20 ya da 22 sıra artırma yaptığımızı onu göstereceğim arkadaşlar. Tamamlayıp döneceğim. Yani bu şekilde. Düğme iliği yok çünkü burası yaka kısmı arkadaşlar. Böyle devam edelim. Evet, 20 sıra roba artırmamı tamamladım. 20 sıra olduğunu nasıl anlayacağım? Şöyle hatırlarsanız ilk sıra arka yüzden haroşa örmüştük. O birinci sırayı saymıyoruz. Bakın ilk sıra haroşayı saymıyoruz. Ondan sonraki haroşa sıralarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Toplamda 21 sıra haroşa var. İlk sırada artırma yapmadık. 20 sırada yaptık.
20 sıra haroşa artırma yaptığımızı anlıyoruz. Şişimde de toplamda 134 ilmeğim var. Şimdi ne yapacağız? Kol kesimlerini yapacağız. Kol uçlarını keseceğiz. Sonrasında gövdeye devam edilecek. Şöyle santim olarak da vermek istiyorum. Görüntüsü gördüğünüz gibi yakası gayet muntazam, güzel duruyor. Şöyle şişim de böyle tam erik büyük gelmediği için de sayı tam net olmayabilir. Şöyle bakın, 10 santim. Aslında şurası da toplanma var, 11 santim olabilir. Şöyle şu hizayı ölçelim beraber. 8 santim. Arkada 8'dir belki, evet. Bu şekilde. Bakın burada daha yüksek duruyor. Şöyle hatta toplanma var arkadaşlar. Evet, şöyle de göstereyim. 24 santim diyelim. Böyle esneme payı bıraktım. Evet, bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Önler 34 ilmek olarak ayarlayacağız. Kollar 52 ilmek. Arkada 62 ilmek olacak. Roba artışlarımız arada bakın 2 ilmekti, 2 düz ilmekti. Düz ilmeğin bir tanesini öne vereceğim. Bir diğerini kola vereceğim. Burada da birini kola, diğerini arkaya vereceğim. Yani tam ortadan ayıracağım. O şekilde ayarlayabiliriz. Evet, başka da söyleyeceğim bir şey yoktu sanırım. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa ilmeklerimi örüyorum. Buradaki ters ilmeğimi örüyorum. Artık artırma yapmayacağız. Dediğim gibi kol ucunu keseceğiz. Sonrasında haroşa örerek ilerliyorum. Ne yapacağız? Sayarsanız 34 ilmek. Saymak istemiyorum derseniz de ilk düz ilmeğe kadar gelin. Evet, ilk düz ilmeği ördüm. Gördüğünüz gibi 34 ilmeği ayırmış olduk. Dilerseniz sayın ya da beraber sayın. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 34. Şimdi kol için 52 ilmek keseceğiz. Karşındaki ilk düz ilmeği örüyorum. Sonra onu sol şişime aktarıyorum. 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktardım. 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. İlmeğimi sol şişime aktardım. İkisini bir örüyorum. Bu şekilde ilmeğimi sol şişime aktardım. İkisini bir ördüm. Bu şekilde dediğim gibi diğer düz ilmeğimize kadar, sıradaki düz ilmeğimize kadar kesimimizi yapalım. Evet, bakın sıradaki düz ilmeğime kadar geldim. Onu da örüyorum. Şimdi kolumuzu kesmiş olduk arkadaşlar. Kolumuzu kesmiş olduk. Sıradaki ilmeği de kesiyorum. Şöyle. Sıradaki düz ilmeği de kestim. Bakın burada kesmemiş oldum aslında, gördüğünüz gibi. Sonrasında örgüme devam ediyorum. Arkayı örüyorum. 62 ilmek olacak arkası. Yani sıradaki roba artırma ilmeğimiz düz ilmeğimize kadar örerek ilerliyorum. Evet, oraya kadar gelelim. Evet, sıradaki düz ilmeğime, ilk düz ilmeğime kadar geldim. Onu da örüyorum. Hatta bir sonrakini de örüyorum. Ve ikinci düz ilmeğimi sol şişime aktarıp ikisini bir
örüyorum. 62 ilmek sayarsanız 62 ilmek, yanlış yapmadıysanız. Arkayı ayarladık. Şimdi kol kesimini yapıyoruz. İlmeğimi sol şişime aktardım, ikisini bir örüyorum. Bu şekilde 52 ilmeğimizi keseceğiz. Yine ilk şöyle buradaki ilk düz ilmeğimize kadar gelelim, keserek ilerleyelim. Evet, yine artırma ilmeğim ilk düz ilmeğime kadar geldim, onu da kesiyorum. Sonra ilmeğimi, bakın bu ilmeği de eritmem lazım, o yüzden sol şişime aktardım, sıradaki düz ilmekle birlikte kestim. 52 tane ilmeğimi kesmiş oldum ve yoluma devam ediyorum. Şişimde toplamda 130 tane ilmek olması lazım gövde için. Evet, son 8 ilmek kalasıya ters örmeyi unutmuyorum arkadaşlar. Sırayı tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi sıramı tamamladım. Robamızı bitirmiş olduk. Şimdi gövdeyi örerken koltuk altında artırma yapmamız gerekiyor. Ama onu göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü alt kısma desen uygulayacaksanız desenin tam denk gelmesi için bu koltuk altında eksik ilmekler kadar artırma yaparsınız. Desen mesela 5 ilmek katları, 3 ilmek katları, 7 ilmek katları olabilir. Kaç ilmek eksikse koltuk altlarında o kadar ilmek artırma yaparsınız. Benimle aynı deseni yapmak isterseniz de e, birkaç gün içinde inşallah yeleğin tamamını paylaşacağım. Beraber yaparız arkadaşlar. Eğer ki farklı desen yapmak istiyorsanız da dediğim gibi yaparsınız ya da benim diğer videonun başını izlersiniz. Mantığı kavramak amacıyla. Evet, çok hoş, çok güzel oldu. Birkaç sıra ördükten sonra düğme iliği açarsınız arkadaşlar. Onu da unutmayın, artık düğme iliği açabilirsiniz. Çok hoş, çok güzel bir V yaka robamız oldu. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Bu tür modellerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum kısmına istiyorum yazmanız yeterli. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.